Här Gott, du, du den Allmächtegen, Ech sinn nëmmen e schwaachen Dénger, deierlech an hëlleflos. Awer ech gouf am Schutz vun denger Gnod a Gonscht groussgezunn, un der Broscht vun denger Barmhäerzegkeet trainiert an am Schoss vun denger Léift a Goutheet opgezillt. O Här, esou aarm a bedierfteg ech och sinn, Kënnt dach jidder Bedierftegen zu Wuelstand. Duerch deng Gottgiewegkeet wären all déi Räich ouni deng Gonscht wierklech arm a verlooss sinn. O gëttlech Vorsehung, schenk mir d'Kraaft, dës schwéier Laascht ze droen a befäeg mech, dëst héchst Geschenk ze behidden. Well d'Gewalt vun de Prüfungen esou staark ass an de Stuerm vun de Schwieregkeeten esou wéi deet, dass all Bierg zu Stëbse fält an déi héchst Spëtz sech zu näischt opléist. Du weess ganz genau, dass ech a mengem Häerz näischt aneres sichen wéi däi Gedenken an a menger Séil näischt aneres begieren wéi deng Léift. Erhief mech fir deenen, déi dech gären hunn, ze déngen. A looss mech fir ëmmer dir ënnerworf un denger Schwéll wunnen. Du bass deen, dee gären huet, du bass den Här, dee räichhalteg beschenkt. Abdu'l-Bahá. O Här, esou aarm a bedierfteg ech och sinn, Kënnt dach jidder Bedierftegen zu Wuelstand duerch deng Gottgiewegkeet. Well ech gouf am Schutz vun denger Gnod a Gonscht groussgezunn, un der Broscht vun denger Barmhäerzegkeet trainiert an am Schoss vun denger Léift a Goutheet opgezillt. O Här, esou aarm a bedierfteg ech och sinn, Kënnt dach jidder Bedierftegen zu Wuelstand duerch deng Gottgiewegkeet. Während all déi Räich ouni deng Gonscht wierklech arm a verlooss sinn. O gëttlech Vorsehung, schenk mir d'Kraaft, dës schwéier Laascht ze droen a befäeg mech, dëst héchst Geschenk ze behidden. Well d'Gewalt vun de Prüfungen esou staark ass an de Stuerm vun de Schwieregkeeten esou wéi deet, dass all Bierg zu Stëbs zerfëllt an déi héchst Spëtz sech zu näischt opléist. Du weess ganz genau, dass ech a mengem Häerz näischt aneres sichen wéi däi Gedenken an a menger Séil näischt aneres begieren wéi deng Léift, deng Léift. Behif mech fir deenen, déi dech gären hunn, ze déngen a looss mech fir ëmmer dir ënnerworf un denger Schwéll wunnen. Du bass deen, dee gären huet, du bass den Här, dee räichhalteg beschenkt huet deng Léift. Abdu'l-Bahá.